ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he ʻi ai ʻo e ngaahi ʻi ai mei he kamataʻanga ki he ʻaho ni. ʻOku ou fakatulou ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunguala mo e Nāpulio ʻo kinautolu ʻa Kenitelani pe ko Fakatahaʻanga Kakai. Fakatulou atu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e ʻUlu Haʻa Maʻafu mo Haʻa Ngata Tupu, pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, pea mo hona fale ʻoku na meʻa heni Kenitelani. Kae foki e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine ko Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, pea pehē ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua, kau tauhi fonua, ʻa e fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki fakapolitikale ʻo e fonua ni, pea pehē foki Tonga, pea pehē ki Hauaiʻi ʻoku ʻi ai ʻa ʻeku fakaafe ki he pongipongi ni, Palōfesa Toketā Tēvita Kaʻili, Maui Tāvaheako. Pea pehē ki he Tonga kotoa pē, ʻa e kau taki lotu, kau taki e ngaahi kupu fekauʻaki, mo e kakai kotoa pē he tapa kehekehe ʻo e kolope. ʻOku talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama fakaʻosi ki he 2021 ʻo e Loʻau pea mo e kau ako ʻiloa ʻo e kolope, pe ko e Loʻau and the World Scholars. Ko e polokalama fakaʻosi eni ʻo e polokalama ko eni, ʻa ia ʻoku ou ʻoatu ia pea mo Palōfesa Toketā Tēvita Kaʻili, Maui Tāvaheako mei BYU, ʻUnivēsiti ko ia ʻi Hauaiʻi, pe ko Vaihi. Tau fiefia kotoa pē ʻo mo hotau kāinga, ʻi heʻetau aʻu mai ki he ngaahi ʻaho fakaʻosinga e taʻu ko eni, ka ʻoku kei hokohoko atu pē foki ʻetau ngaahi fai fatongia kehekehe pē. Ko ʻetau kaveinga ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi heni pea mo Kaʻili, ko e maluʻi ʻetau ngaahi tukufakaholo. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hā mai, mo ʻikai hā mai, ʻi heʻetau ngaahi tukufakaholo mei onoʻaho, ko e maliliu mai eni ʻetau kaveinga, naʻe fakapālangi e uike kuo ʻosi, kātaki mai pē ʻe Kaʻili ʻa ʻetau polokalama ko eni, ʻa e konga ʻetau polokalama ko eni, pea ʻoku ma haʻu eni ki he fakatonga. ʻIkai te u toe fakalōloa, te u tuku kia Maui Tāvaheako ke ne kamata mai mo ne hoko atu pea ma toki veitatala ai pē. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō ʻaupito e Palōfesa Lafitani, ʻa e maʻu faingamālie pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala kakato ʻo e fonua ʻo Vaihi pea pehē foki ki ʻAositelēlia. Pea ʻoku fai e fiefia koeʻuhi ko e toe maʻu e faingamālie ke hoko atu ʻa ʻeta talatalanoa ʻi he ope ki he kaveinga mahuʻinga naʻa ta kamata mai ʻi he lea fakapilitānia ʻi he uike ni ʻe ua mei ai. Pea ʻi he ʻaho ni kuo ta hoko atu ai pē ʻi he talanoa ki he kaveinga ko eni ʻi heʻetau lea tuʻufonua, ʻa ia ko ʻetau lea fakatonga ia. Ko e kaveinga foki ʻeta talanoa ki ai, ko hono maluʻi ʻo ʻetau ngaahi tukufakaholo. Pea ko e lava atu eni ʻo e semesitā ko eni ʻo homau ʻapiako naʻa ku akoʻi ai ʻa e kalasi fekauʻaki pea mo e kaveinga ko eni, ʻa ia ki he maluʻi ko ia ʻo e ngaahi tukufakaholo ʻo e ngaahi fonua kehekehe pē ʻo māmani. Pea naʻa mau talanoa lahi ai ʻi he kalasi ko eni ki he mahuʻinga ke fai ha ngāue ki heni, ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga, kae pehē foki e ngaahi fonua kehekehe kotoa pē ʻi māmani. Ka ko ia te u fiemaʻu ke u kamata ʻaki ʻeta talanoa ʻi he ʻaho ni, ʻo talanoa ki he fokotuʻu ne fakahoko ʻe he puleʻanga fakatahataha ʻo māmani, ngaahi puleʻanga fakatahataha ʻo māmani, ʻo kautaha foki eni ʻoku ʻiloa ko e United Nations. ʻOku nau fokotuʻu ʻa e foʻi lao, pe te tau pehē pē ko ha faʻahinga lao eni ʻoku ui fakapilitānia pē ko e convention, ke lava ke ne hanga tataki ʻaki ʻa e foʻi ngāue ko eni. ʻA ia naʻe ʻosi fakamoʻoni ʻa Tonga ki he foʻi lao ko eni, pea ʻoku kau ʻa Tonga ʻi he ngaahi fonua ʻoku nau feinga ke nau muimui ki he lao ko eni. ʻA ia ko e lao ko eni ʻoku meimei fakatefito ia ki hono maluʻi ko ia ʻo ʻetau ngaahi tukufakaholo. ʻI he fakapilitānia ʻoku vahevahe e tukufakaholo ki he tafaʻaki ʻe ua. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e ngaahi tukufakaholo ʻoku tau pehē pē ʻoku tau lava ke tau mamata ki ai, mo tau ala ki ai. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku tau pehē, ko e ngaahi nāunau, ko e ngaahi tukufakaholo, ne tukufakaholo mai mei he kuonga muʻa. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi tukufakaholo te tau pehē pē, te tau lava pē ke tau ui ko e ngaahi tukufakaholo fakamatelie eni. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi tukufakaholo ia, ko e tukufakaholo ko eni, ko e ngaahi tala, ko e ngaahi faiva, ko e ngaahi meʻa eni ia ʻoku ui fakapilitānia pē ko e intangible. Ka ko e te au ʻi he anga ʻetau vakai fakatonga ki ai, kātoa pē ki he ngaahi meʻa kotoa ko eni ko e ngaahi tukufakaholo. Pea ko e ngaahi tukufakaholo eni ʻoku mahuʻinga ke fai ha ngāue ki ai, pea mo hono maluʻi. Ko e, ʻa ia te u hanga pē ʻo kiʻi fai ha kiʻi fakamatala nounou ki he ngaahi tukufakaholo. ʻA ia ko e tukufakaholo ko eni, ʻoku kau ai ʻetau ngaahi tala e fonua, tala tupuʻa, talanoa, fananga, ngaahi tupuʻa, kau ai pē mo ʻetau ngaahi palōveape, ʻetau ngaahi lea tupuʻa ʻa Tonga, pe ko e ngaahi lea mālie ʻa Tonga. Kau atu pē ki ai pea mo ʻetau ngaahi hiva, maau, ko e konga kotoa eni ʻo e ngaahi tala ko eni. Pea ko e konga lahi foki ʻo ʻetau tukufakaholo ko eni ko ʻetau lea, ʻa e mahuʻinga ko ʻetau lea tuʻufonua naʻa tau ʻosi talanoa mai pē kimuʻa ʻa ʻene mahuʻinga. ʻA ia ko e ʻuluaki konga ia. Ko e konga hono ua, ko e ʻū tukufakaholo ko eni ʻoku kau ai ʻetau ngaahi ʻū faiva. ʻA ia ko tautolu foki ʻi Tonga naʻe ʻetau ngaahi faiva. Ko e ngaahi faiva hangē ko ia ko ʻetau ngaahi faiva ʻi he kuonga muʻa hangē ko e meʻe tupaki, ko e pehē ki he meʻe laufola, ko e faiva faʻahiula. Pea toki hū mai foki mo e ngaahi faiva foʻou naʻa tau ohi mai mei he ngaahi fonua muli hangē ko Haʻamoa, mo ʻUvea, mo Futuna. Pea ʻoku ʻi ai foki mo ʻetau ʻū faiva ʻe taha ko ʻetau hangē ko e ʻū faiva ko ia ko e ngaahi vaʻinga. Hangē ko e faiva heurupe, ko e faiva kasivaki, ʻa ia ko e faʻahinga ʻakapulu foki ena ʻe fakahoko ia ʻi Kilisitahi. Kau ai pē pea mo ʻetau faiva fānifo. ʻA ia ko e ʻū faiva ko ia ʻoku kau pē mo ia heʻetau ngaahi tukufakaholo mahuʻinga ke fai hano maluʻi. Ko e hoko ki ai ko ʻetau ngaahi ʻū ouau fakafonua, ē? ʻA ia te tau pehē pē kau ai ʻetau taumafa kava. Pea pehē pē mo ʻetau ngaahi ouau kehekehe, ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa fakaʻeiki, ko e ngaahi ouau fakahoko ʻi he ngaahi meʻa fakaʻeiki. Pea mo e ngaahi ouau kotoa pē ʻoku fekauʻaki pea mo ʻetau nofo ʻa kāinga. Ko e konga mahuʻinga ia ʻe taha ʻo ʻetau ngaahi ouau ki heʻetau tukufakaholo. Hoko atu ki ai, ko ʻetau ngaahi ʻilo tuʻufonua. Ko ʻetau ngaahi ʻilo, pea mo ʻetau ngaahi pōtoʻi ngāue fakafonua, naʻe tukufakaholo mai talu pē mei he kuohili, tau fakatātā pē naʻa tau ʻosi talanoa foki ki heʻetau lotu muʻa, mo ʻetau ngaahi ʻotua muʻa, ko e ngaahi ʻilo kia fekauʻaki mo kinautolu, kau ai mo ʻetau ngaahi ʻilo fakasaienisi, kau kotoa pē mo kinautolu ʻi he ngaahi tukufakaholo. ʻA ia te u pehē pē ko ʻetau ngaahi koloa tukufakaholo ē. Pea ko e fakaʻosi leva ʻi he anga ko e vakai ko ia ʻa e puleʻanga fakatahataha. Ko ʻetau ngaahi founga ʻoku tau ngāueʻaki ki heʻetau ngaahi ʻaati, ē? ʻA ia tau pehē pē ko e faʻahinga pōtoʻi ki hono fai ʻo ha tātongitongi, pe ko e pōtoʻi ki hono langa ʻo ha fale. Tau faʻa ui foki eni ko e tufunga, ē? ʻA ia ko e faʻahinga pōtoʻi ko eni ko ʻetau tufunga foʻu fale, tufunga foʻu vaka, pe ko e tufunga langa fale, ko e tufunga lalava. Ko e foʻi pōtoʻi ngāue ko ia, kau pē mo ia ʻi he ngaahi koloa tukufakaholo kuo tuku mai ke tau fai ha ngāue ki ai tautautefito ki he tafaʻaki ko eni. Ko e taha foki ʻo ʻetau faiva kuo ʻosi hiki ia ʻi he ngaahi puleʻanga fakatahataha pe ko e United Nations. ʻOku ʻi ai e vaʻa ʻa e United Nations ʻoku ui kinautolu ia e vaʻa ko eni ʻi hono ui ko e UNESCO. ʻA ia ko e UNESCO ʻi hono fakapilitānia ko e United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. ʻA ia ko e vaʻa eni ʻo e ngaahi puleʻanga fakatahataha ʻoku nau tāfataha ki he ngaahi meʻa kotoa pē fekauʻaki mo e ako, fekauʻaki mo e saienisi, pea mo ha toe faʻahinga meʻa pē fekauʻaki pea mo e tala mo e anga fakafonua. Pea ko kinautolu ia ne nau hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻa ʻetau lakalaka, ʻoku kau ʻetau lakalaka ʻi he ngaahi faiva kuo ʻosi fakamahino mai ia mei he vaʻa ko eni ʻo e puleʻanga fakatahataha, ʻoku hoko ia ko e taha ia ʻo e ngaahi koloa tukufakaholo mahuʻinga ʻo māmani. Ē, ʻo makatuʻunga pē foki ia ʻi he lakalaka koeʻuhi ko e mālie, ko e ʻikai ke ngata ai ʻi he faiva, ka ʻi ai foki pea mo hono taʻanga, kau atu ki ai mo hono hiva, mo hono fakahaka, ko e kotoa e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku hoko ai ʻetau lakalaka. ʻA ia ko ʻetau lakalaka pē taha ʻi heʻetau ngaahi koloa tukufakaholo, kuo ne aʻu ki he faʻahinga tuʻunga ko eni, kuo fakatokangaʻi ia ʻe he kautaha ko eni ʻa māmani, ē, ko e ngaahi puleʻanga fakatahataha ko ia ʻo māmani. Pea ko e anga ia ʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni, pea ko e foʻi tafaʻaki ʻe taha ʻo e lao ko eni ʻoku pehē, ko hono maluʻi. ʻA ia ko ʻetau liliu fakatonga ni he foʻi lea fakapilitānia ko e safeguarding. ʻA ia ko e maluʻi ʻoku hono ʻuhinga, ko ʻetau ʻuluaki, ko ʻetau ʻuluaki fakaʻilongaʻi, ko e hā e ngaahi ʻū koloa tukufakaholo ʻoku fiemaʻu ke maluʻi. Ko hono ua, ko hono hiki, pea mo hono tauhi ʻo e ngaahi ʻū koloa ko eni, ē? Ko hono hoko atu pē ki ai, ko e fai e ngaahi fakatotolo ki ai. ʻA ia foki ko e konga ʻo ʻetau ngaahi koloa tukufakaholo, ʻoku kiʻi kamata pē ke mole atu, pea ʻoku ʻikai ke loko lahi ʻetau ʻilo ki ai. Pea ʻoku mahuʻinga leva ke fai ha fekumi ki ai, ha fakatotolo, mo ha fekumi. Pea hoko hifo leva ki ai, ko hono pukepuke, mo hono tauhi ke malu, ʻa ia ʻoku faʻa ngāueʻaki foki eni hono fakahoko ʻi ha ngāue ʻi ha misiume. Pe ko ha ngaahi feituʻu pē ʻoku mahuʻinga ke fai ha tokanga ki he ngaahi meʻa ko eni. Pea hoko ki ai ko hono tuʻuaki atu ke lava ke meaʻi ʻe he Tonga kotoa pē, ko e hā ʻetau faʻahinga koloa ko eni ʻoku fai ki ai e ngāue. Pea ko e fakaʻosi, ko e konga mahuʻinga eni ʻe taha, ko e mahuʻinga ke kei tukufakaholo. Ko ʻetau koloa tukufakaholo, ʻoku ʻikai ke pehē ke ʻomai pē ʻo tauhi ʻi ha misiume, ka ʻoku mahuʻinga ke tukufakaholo mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Ko e foʻi ngāue ko eni ʻo e tukufakaholo, ʻoku mahino pē ʻe ʻi ai e ngaahi liliu ʻe hoko ki heʻetau ngaahi koloa tukufakaholo. Hangē pē ko e liliu ʻa ʻetau faiva ko ia ko e meʻe laufola, ʻo kiʻi liliu ʻo hoko ko e lakalaka. Pea toe tānaki mai pē ki ai mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe. ʻA ia ko e ngaahi liliu ko ia, ko e ngaahi liliu pē ʻoku hoko, ʻe mahalo te ta toki talanoa pē ki ai, ʻe mahuʻinga ngaahi liliu ko eni. Ka ko e konga mahuʻinga, ko hono mahuʻinga ke kei hokohoko atu hono tukufakaholo. Ko ʻeku kalasi ko eni naʻa ku faiako ai ʻi he semesitā ko eni, ko e meʻa naʻa mau lahi mau nofo ki ai, ko e hā leva e ngaahi founga ʻe lava ke tau kei pukepuke ai ʻa ʻetau koloa tukufakaholo, pea lava ke tau toe hoko atu ʻa hono tukufakaholo, pe ko hono tuku atu kia kinautolu ko ia, tau pehē pē ko e ngaahi hako tupu e fonua, ʻo kinautolu te nau hokohoko atu e ngāue ki he ngaahi meʻa ko ē. Pea ko ia eni mau talanoa ai ki he ngaahi ngāue kehekehe, kau ai e tafaʻaki ʻa e puleʻanga, ko e puleʻanga kotoa pē ʻi māmani, ʻoku ʻi ai ʻenau vaʻa, ʻoku nau fai e foʻi ngāue ko eni ki he tafaʻaki ko eni. Kau atu pē ki ai pea mo e ngaahi kautaha, ʻoku ʻikai ko e ngaahi kautaha eni ʻa e puleʻanga, ko e ngaahi kautaha tauʻatāina pē eni, ko ʻenau foʻi ngāue ʻanautolu ko e nofo taha pē ki he ngaahi meʻa ko eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki e ngaahi kautaha pehē ʻi he ngaahi fonua kehekehe ko ʻenau ngāue eni ʻoku nau hanga fakahoko. Pea ko e tolu leva ki ai, naʻa ta talanoa pē ki ai, ko e hā leva e faʻahinga ngāue te tau ngāueʻaki ʻi he tekinolosia ko ia ʻo e kuonga ni. Tautautefito ki he hū mai ko eni ʻa e ope, pe ko e vaha ope, ngalu ope, kupenga ope, mo e ngāue te tau lava ke tau toʻo mai e tekinolosia ke lava ke hoko atu ia ʻaki ia ʻa e ngāue ko eni ki hono maluʻi mo pukepuke ʻo ʻetau ngaahi koloa fakafonua, pe ko ʻetau ngaahi koloa tukufakaholo. Pea ko e ngāue ʻoku mahuʻinga ke fai mo ha toe vakai ki he ngaahi tafaʻaki kotoa ko ia, he ko e ngaahi tafaʻaki ia ʻoku mahuʻinga ke fai ki ai ʻa hono vakai. Ko e konga leva ʻe taha ʻe toe mahuʻinga pē ke tau talanoa ki ai, ko ʻetau hiki fonua mai ko eni mei Tonga ki tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻi ai leva mo hotau fatongia ʻo kitautolu ko eni nofo ʻi tuʻapuleʻanga, ke tau fai e ngāue ʻi hono kei pukepuke ʻo ʻetau ngaahi koloa tuʻufonua. Tautautefito ki he ngaahi koloa ko eni naʻa ku fakalau atu ki ai, ʻoku kau ʻi he lao ko eni, pe ko e konivesio ko eni ʻa e puleʻanga fakatahataha, ʻa ia naʻa ku talanoa ki ai, ko ʻetau ngaahi tala, ko ʻetau ngaahi faiva, ko ʻetau ngaahi ouau, ko ʻetau ngaahi ʻilo mo e ngaahi ngāue, pea pehē foki ki heʻetau ngaahi pōtoʻi fakaʻaati, ē? Pea ko ʻa e ko hono vahevahe konga lalahi ia ʻi he lao ko eni ko ē ʻa e puleʻanga fakatahataha. Ko e lao ko eni ʻoku ui pē ko e Convention for the Safeguarding of the Intangible Cultural Heritage, ʻa ia naʻe paasi he 2003, pea toki tufaki ki he ngaahi fonua ko ia ʻoku nau kau ki he puleʻanga fakatahataha, ke nau hanga ʻo tali pe ʻikai te nau tali. Pea kuo ʻosi tali ia ʻe Tonga, ko e toe eni hono ngāueʻi ʻa e foʻi lao ko eni, pea mo e ngaahi ngāue ko ia ʻoku tau fakahoko ko ē ki ai. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ke u kiʻi kamata atu ʻaki ē, Palōfesa Lafitani, ke kiʻi hū mai ʻo ʻai mahalo ʻo toe kiʻi tānaki mai ki ai mo haʻo fehuʻi. Pea ʻosi ko ia pea ta toki hokohoko atu ki he ngaahi konga lalahi ko eni naʻa ku talanoa ko ē ki ai ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi ngāue ke tau fakahoko ki hono maluʻi ʻo ʻetau ngaahi koloa tukufakaholo. Mālō ʻaupito e Maui Tāvāheako, pea ʻoku ou tui ko e kaveinga mahuʻinga ʻaupito eni ia, naʻa ta fakapālangi he uike kuo ʻosi pea ta fakatonga ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama ki he taʻu ni. Pea ʻoku maʻalaʻala ʻaupito ʻa hoʻo hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻa e huluhulu pea mo e puipuituʻa fakalūkufua ki he kaveinga ni. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou fie lave atu ki ai ʻoku mahuʻinga ʻi hoʻo fakamamafa mai pea ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi hoʻo hanga ʻo huluʻi mai ʻa e foʻi lea ko ia ko e tukufakaholo. Ko e, naʻa ke hanga fakamamafaʻi mai, pea ʻoku ke hanga fakakau mai he kaveinga, ʻoku tau faʻa ngāueʻaki pē foki ʻo tau talanoa pē foki e Maui Tāvāheako ʻo hangē pē ʻoku haʻu pē ʻo ʻalu, ē? Ko ʻetau tukufakaholo, ko ʻetau tukufakaholo, ko ʻetau fatungamotuʻa e fonua. Ka ʻoku ou tui ko hoʻo foʻi fakamamafaʻi mai ko ē he pongipongi ni ʻo hangē ʻoku ne kiʻi hanga ʻo taki ʻeku tokanga ki he mahuʻinga, ko hoʻo pehē mai ko ʻetau anga fakafonua, ko ʻetau tala, mo ʻetau hā, mo ʻetau ngaahi meʻa ko ē naʻa ke hanga fakalau mai, ke tau manatuʻi, kuo pau ke tukufakaholo, ke hoko atu, ē? ʻA ia ko e timeless, he lea fakapālangi, ko lasting permanence, ʻa e ʻū fakakaukau tuʻuloa, ke tuʻuloa pea tolonga, ē? Pea ʻoku ou tui ko e foʻi kakano ia ʻe taha ʻoku ke hanga ʻo fakamanatu mai kiate au, naʻe ʻikai ke u fuʻu fakatokangaʻi ʻi heʻeta talanoa he uike kuo ʻosi, ka ko e hanga ko ē ʻo ʻai mai ʻa e etymology, ʻoku ke fakamamafaʻi mai ʻuhinga foʻi lea, ko e tukufakaholo, ke ʻalu, ke ʻoua ʻe haʻu pē ʻo ngata, kae fononga atu ki he kahaʻu mei he lolotonga ni ki he kahaʻu, hangē pē ko ʻene fononga mai mei he kuohili ki he lolotonga ni, ē? Ka te u fakafoki atu e Kaʻili, mālō. ʻIo, mālō ʻaupito e Palōfesa Lafitani. Ko ia, ko e konga mahuʻinga ia ʻo hono maluʻi pe pukepuke ʻo ha tukufakaholo, ko e mahuʻinga ke fai ʻa hono tukufakaholo ke tuʻuloa, pea ke hokohoko atu. ʻO kau ai e mahuʻinga ke hoko mai ʻa e toʻutupu ʻo e fonua, ko e toʻutupu ko ia ʻo e fonua, ke nau hoko atu ʻa e foʻi tukufakaholo ko ia, ē? Hangē pē kapau ko ʻetau faiva, pe ko ʻetau ʻilo, ke kei hokohoko atu ʻa e tafaʻaki ko ia. Tau kiʻi fakatātā ʻaki pē eni, ko eni kuo tau ofi mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu, ʻa ia ko Tīsema eni kuo tau aʻu mai ki ai. Ka ʻoku ʻi ai foki ʻetau tukufakaholo fekauʻaki mo e māhina ko eni ko Tīsema. Ko e hā e ngaahi meʻa naʻe fakahoko ʻi he māhina ko ia. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē ko e ngaahi, pē ngaahi maʻu kehekehe, pea ʻoku ʻi ai foki mo e ngaahi fakakaukau, ko e māhina eni naʻe faʻa fai ai ʻetau kātoanga ko ē, ko e polopolo. ʻI he lolotonga e māhina ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke foki ngata ai ka ʻi he māhina eni ʻoku tau fakatokangaʻi, ʻoku hopo hake ai ʻa ʻetau foʻi fetuʻu ko ia naʻa tau ui fakatonga ko e Mataliki, ē? ʻA ia ko ʻene tō pē laʻā ʻoku tau vakai atu ʻoku hopo hake ʻa Mataliki. Ko e ngaahi ʻū ʻilo ko ia, tau ʻilo fekauʻaki pea mo e fetuʻu, tala e fetuʻu, ko ʻetau ʻilo fekauʻaki mo hono lau e māhina, ko ʻetau ʻilo fekauʻaki mo e kātoanga hangē ko e polopolo, pe ko e kātoanga hangē ko e ʻinasi, Ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻoku mahuʻinga ke fai hono tukufakaholo. Ko e founga ko ē ʻa e ngaahi fonua ʻoku, ʻa ia ko e meʻa naʻa mau talanoa ki ai ʻi he kalasi ʻe Palōfesa Lafitani. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi fonua ʻi māmani ko ʻenau founga ko ē ʻoku nau hanga pukepuke ai ʻa e ngaahi ʻū tukufakaholo ko eni, ko ʻenau fokotuʻu e ngaahi kātoanga. Pe ko e ngaahi fakafiefia, ke fakahoko ai ʻa hono toutou fakamanatua ʻo e ngaahi meʻa ko eni. Ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai leva, ʻoku tau fai foki ʻi Tonga, hangē ko ē ko ʻetau kātoanga Uike Heilala, ko Uike Heilala ʻoku tau pukepuke ai e faiva tauʻolunga, pea pehē pē ki he faiva hiva. Ē, ka ko e ngaahi kātoanga pehē ʻoku mahuʻinga he koeʻuhi ko e kapau leva ʻoku ʻi ai ha foʻi kātoanga, pea ʻe teuteu mai e kakai ki he foʻi kātoanga ko ia, pea te nau ako e ngaahi faiva, te nau talanoa manatuʻi ʻetau ngaahi tala mo e ngaahi fananga fekauʻaki pea mo ia. Pea ko ʻeku anga ʻeku fakakaukau, naʻe ʻikai ke ta talanoa ki heni heʻeta polokalama mai he uike ua kuo hili. Ka ʻoku ou fakakaukau, ko ʻetau ʻalu atu eni ki heʻetau kātoanga ʻo Tīsema mo ʻetau kātoanga Kilisimasi. Ka ko e kuonga eni mo e foʻi vaʻa eni ʻoku totonu ke tau toe fakafokifoki mai ʻetau ngaahi ʻū kātoanga fakatonga naʻe hoko pē mo ia ʻi he foʻi vaʻa ko eni. Hangē ko ia pe ko e polopolo, pe ko ʻetau toe fakamanatu pē ʻetau ngaahi ʻilo fekauʻaki pea mo e hopo mo e tō ʻa e mataliki, ē? Foʻi fetuʻu mahuʻinga ko ia kia kitautolu. Mo ʻetau ngaahi lau māhina, mo e ngaahi meʻa kehekehe pē ʻoku fekauʻaki Tonga, ʻi he lolotonga ʻa e māhina ko eni. Kapau ʻe ʻi ai pē, ʻalu fakataha pē kātoanga Kilisimasi, pea toe ʻalu pē mo ʻetau kātoanga ke fakamanatu ʻetau ngaahi meʻa fakatonga. Ko e foʻi founga ia ʻe taha ʻoku ou fakatokangaʻi ko e ngaahi fonua lahi ko ʻenau founga ia ʻoku nau hanga pukepuke ai ʻo ʻetau ngaahi tukufakaholo. He ko hono ʻuhinga pē he koeʻuhi ʻoku fakafiefia foki e taimi ʻoku fai ai ha kātoanga. Pea ʻoku teuteu ki ai e tokotaha kotoa pē ʻenau fakaʻamu ke nau teuteu ki he kātoanga ko ia. ʻOku ʻi ai foki ʻa e kātoanga faiva ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku fai ʻi Aotearoa ko e Polyfest. ʻA ia ʻoku nau ako ai ngaahi faiva kehekehe pea nau toki ō leva tā ʻenau faiva ʻi he kātoanga ko ia. Ka ko e ngaahi fakakaukau pehē, ʻa ia ʻoku hā mai ʻi he fakamatala ko ia ʻa e puleʻanga fakatahataha, ke fokotuʻu ha ngaahi meʻa pehē, ke fai ha ngaahi kātoanga pehē. Ko e anga ʻeku vakai, ʻe lava pē ke fakahoko ia ʻi Tonga. Ka te tau toe lava pē tautolu ke tau fai e meʻa ko eni, ʻe tautolu ko eni ʻoku tau nofo ʻi tuʻapuleʻanga. Pe ʻi Aotearoa, pe ko ʻAositelēlia, pe ko Nuʻusila, ē. Ha ngaahi kātoanga ke fakamanatu ai ʻetau ngaahi meʻa ko eni, hangē ko e tala e fonua, ko ʻetau faiva, ko e ngaahi ʻilo fekauʻaki pea mo ʻetau ngaahi ʻilo fakasaienisi, pea pehē pē mo ʻetau ngaahi ʻilo ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Pea kau ai pē mo e ngaahi pōtoʻi ngāue ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe, hangē ko e lalava, pe ko e pōtoʻi ngāue ʻi he tufunga fale, pe ko e tā tongitongi, mo e hā fua e ngaahi pōtoʻi ʻoku mahuʻinga ke fai ʻa hono tukufakaholo, ē? Pea ʻoku fai foki ʻetau, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakahoko ʻi Aotearoa ko hono kātoangaʻi ʻo e uike lea fakatonga. Kau foki e lea ʻi heʻetau ngaahi tukufakaholo. ʻA ia ʻoku fai tuʻo taha foki ia ʻi he taʻu, meimei fakahoko ʻi Sepitema. Ka ko e ngaahi meʻa pehē ʻi he anga ko ia ʻo e ngāue ʻoku fakahoko ke fakafokotuʻutuʻu e ngaahi meʻa pehē ke fai ai ʻa hono pukepuke pea mo hono maluʻi ʻetau ngaahi tukufakaholo koeʻuhi ke tuʻuloa. Pea ko e konga foki ko eni ʻi he ngaahi fonua lalahi ʻoku meimei ke tataki e ngāue ko eni ʻe he puleʻanga, tautautefito ki heʻenau vaʻa e puleʻanga ki he tala tukufakaholo, tala mo e anga tukufakaholo. ʻA ia naʻa ta talanoa ki ai he lea fakapilitānia, ko e Ministry of Culture, ē? ʻOku ʻikai foki ʻi ai ha meʻa pehē ʻi Tonga he taimi ni, ʻoku ʻi ai pē vaʻa ʻoku ʻi he malumalu ko ia ʻo e Potungāue Takimamata, ʻa ia ko e vaʻa ko ia ʻoku nau fai e ngāue ki heni, ka ʻoku naʻa ta talanoa kimuʻa, mahuʻinga ia ke ʻi ai ha foʻi vaʻa makehe pe ko ha potungāue makehe. Pea ko eni ʻoku ʻi ai mahino mai eni ʻetau minisitā, ʻetau palēmia foʻou, ka ʻoku ou tui pē ko e ngaahi fokotuʻu lelei eni ke fakahoko atu ki ai, ʻa e mahuʻinga ke fai ha ngaahi ngāue ʻi he ngaahi tafaʻaki ko eni, koeʻuhi ke lava ke tataki mai ngāue ko ia meia kinautolu. Pea ʻoku mahuʻinga ke fakahoko pē ia ʻiate ia koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻa e tala tukufakaholo, ka ʻoku ʻikai koeʻuhi ko e sio fakapaʻanga, he ko e sio koeʻuhi ko e tafaʻaki fakakomēsiale naʻa ta talanoa ki ai. He koeʻuhi ko ʻetau tala tukufakaholo, ʻoku mahuʻinga pē ʻiate ia. Pea ka toki ʻi ai ha ngaahi lelei ia ʻe maʻu fakapaʻanga mei ai, ko e ngaahi meʻa ki mui. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakahoko ai ʻe tautolu ʻa e ngāue mahuʻinga ki hono maluʻi ʻo ʻetau ʻilo. Ko ʻetau maluʻi ʻe tautolu he ko e ngaahi ʻilo mahuʻinga eni naʻe tuku mai heʻetau fanga kui talu mei muʻa. Pea ko e tukutuku laumea, ko e tukutuku laumea eni ʻetau fanga kui, ʻoku mahuʻinga ke hoko atu ʻetau ngāue ki ai. ʻA ia ko e kiʻi tafaʻaki ia ʻe taha ke ta, mahalo pē ke ta talanoa mai ki ai ʻe Palōfesa Lafitani, anga hoʻo vakai mai ki he tafaʻaki ko ia ʻo e hangē ko e fokotuʻu ha ngaahi kātoanga, pea mo e mahuʻinga ke ʻi ai ha vaʻa ʻa e puleʻanga ke ne tataki mai e tafaʻaki ko eni, tautautefito ki he tafaʻaki ko eni tala e fonua mo e anga fakafonua. Naʻe kamata mai pē ko e talu e hiki holo ʻa e kiʻi vaʻa ko eni mei he ngaahi potungāue kehekehe ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha feituʻu pau ke ʻi ai ʻa e vaʻa ko eni tautautefito ki he vaʻa ke tokanga ki heʻetau ngaahi tukufakaholo. Pea ʻoku ou tuku atu pe ko e hā haʻo vakai mai ki he tafaʻaki ko eni ʻe Palōfesa Lafitani. Mālō ʻaupito, Maui Tāvāheako. Fokotuʻu mahuʻinga ia Palōfesa pea ʻoku ou tui ko e, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻi he haʻu ko eni ʻa ʻeta polokalama. ʻOku ʻi ai ngaahi ola fakafiefia ʻaupito pea ʻoku ou hanga atu ki ai ki haʻatau ngāue ki he ngaahi fokotuʻu, pea mo e ngaahi fakakaukau mapuna mai ʻi heʻeta vavanga mo ʻeta veitatala ko eni talu ʻene kamata. ʻA ia ʻoku ou fakakaukau atu ki heʻeta talanoa ki hono toe saupulu ʻa ʻetau faʻunga tufunga lea, taulanga tufunga lea mo ʻene fekauʻaki ki he fakakaukau ke taulanga tufunga fonua, pe ko e faʻahinga meʻa ʻe ofi atu ki ai. ʻOku fanauʻi mai ʻi heʻeta foʻi polokalama. Pea ʻoku ou manatu ai kia Palōfesa Sitaleki Fīnau, ke ne toka he fiemālie. Naʻa ne tala mai kiate au ʻi heʻema polokalama fakaʻosi he uike kuo ʻosi. Tala mai ia kiate au, ʻoku mau vakai ke fokotuʻu ʻa e foʻi vaʻa consultancy lahi ʻa e tamaiki ako toketā, ʻa e tamaiki toketā mo e kau palōfesa ʻa Nuʻusila. Pea ʻoku mau sio ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia mo e ngaahi project lalahi ʻoku fiemaʻu ke tau ngāue ki ai fakalūkufua. Pea ne tala mai kiate au, ʻoku ke fie kau ai? Pea u talaange, ʻio. Pea u hanga leva ʻo talaange leva ki ai ʻa ʻeta fakakaukau ko ē ke saupulu ʻa e taulanga tufunga lea, pea toe saupulu e fakakaukau ki he ʻū meʻa fakafonua, fakalūkufua mei heʻetau kalia pe ko e faʻunga ʻo e kau ako fakamāmani lahi ʻa tautolu kau Tonga. Pea fiefia, pea tala mai ʻe ia ʻe Maui Tāvāhea. Talaange kia Maui Tāvāheako ke u kau he foʻi saupulu ko ē ʻo e taulanga tufunga lea pea mo hano fakakaukauʻi fakalūkufua ʻa e taulanga tufunga fonua pe ko e hā hano faʻahinga fakalea. Pea u talaange leva, te u talaange kia Maui Tāvāheako, kia Palōfesa Kaʻili. Pea moʻungaloa ia au ke u hanga ʻo fakahoko mai kiate koe, pea ʻa mai foki ke Mōnite ia kuo fakahoko mai ia ʻe ʻEseta, ʻe he uaifi ʻo Sitaleki ʻo fakapapauʻi mai kuo mālōlō ʻa Sitaleki, pea u pehē, siʻi, mahalo ko e meʻa naʻe ngalo ai ke u fakahoko kia Kaʻili. Tā ko e lī mai pē ʻe SK ia kae hola ia. Ko ʻene lī mai pē ʻū fakakaukau ʻo matala noa. Ko e poini mahuʻinga naʻa matala noa ki he mahuʻinga ki he kau ako, ʻuluaki ke nau tuʻu mai ʻo vahevahe ʻa e ʻilo, ua, ke nau tuʻu mai ʻo tokonia, ke nau fakakulupu ki he ngaahi meʻa lalahi, ke tokonia ʻa ʻetau nofo ʻi muli, tau nofo ʻi Tonga, pea mo e ako pē mo e sivilaise fakalūkufua. Ko e meʻa naʻa ma talanoa ki ai, tatau tofu pē mo e meʻa naʻa ta talanoa mo e meʻa naʻe fanauʻi mai ʻi heʻeta polokalama. Ē? Pea ko ʻeta toe aʻu mai eni kuo ke toe hanga lei mai, ʻoku ke mālohi koe hono ʻakahi mai foʻi pulu kau hapo atu au mei he tafaʻaki ko eni ʻo lele ʻaki. ʻA ia mo e tā mai au mei he lele ʻaki e foʻi pulu. ʻOku ʻikai ke lava ia tuʻu ki ʻolunga. Kae kehe ka ko ʻeku fie fakahā atu pē, ʻoku ou toe fiefia au he tānaki. ʻA ia ʻoku tuʻu mai eni ʻetau project ʻatautolu ki he taʻu foʻou, ʻoku lahilahi ko e fakakaukau ko ena ke fakamoʻui ʻetau ngaahi ouau lalahi ʻi he kuohili, ke ʻalu fakataha pē mo ʻetau fononga. Neongo naʻe ʻosi fakapekia atu ia ʻe he kau misinale, pea mo hotau sōsaieti foʻou. Ka ʻoku tau ʻoatu foki ʻetautolu ia ʻe Kaʻili ʻi he ʻuhinga fakaako, ē? ʻI he ʻuhinga ʻo e mahuʻingaʻia ʻi he tukufakaholo mei onoʻaho. Ko e fehuʻi ia ko ē pe naʻa nau lotu ki he ʻū ʻotua motuʻa, pe ko e ʻo kehe mei he ʻotua ʻa e Kalisitiane, ko e fehuʻi ia ʻoku tau lava pē tautolu ʻo talanoaʻi ʻa hono ʻuhinga, he ʻoku tau feinga pē tautolu ke tau toʻo mai ʻa e, hangē ko e lau ko ē ʻa e kau papālangi, tau ala atu pē ki he essence ʻo e ʻū meʻa. Ē? Ko honau tamaʻimata pē ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ke tau hanga ʻo fakamanatu, mahuʻinga. Ka ʻoku ou tui au ia ʻoku ou poupou kakato atu au ia ko e tānaki atu ia ki heʻetau ngāue ko eni hono sapulu e taulanga tufunga fonua. He ʻoku hangē ko eni. He ʻoku ou fakatokangaʻi pē hoʻo faʻa hanga pē ʻo tukituki mai ʻa e foʻi hala pālavi, hala tahi ko ia, ʻo e ʻū fakakaukau. Ka ko eni kuo ke toe hanga vahevahe mai. He ko e hangē ko eni, ko ʻetau foʻi mālōlō atu. Kamata leva ke tau sio, mo tau fengāueʻaki, he ko ena kuo ke ʻosi hanga ʻe koe ʻo fakanofonofo mai, ʻo toe tānaki pē ʻetau sio ki he ngaahi tala ʻo e māhina, ko e ngaahi tala ʻo ʻetau kātoanga, hangē ko e foʻi kātoanga ʻinasi naʻe haʻu taha pea ʻalu ua, ē? Pea ua ʻa e ʻinasi he naʻe haʻu mai ki he kuonga kimui, ē? Ko e taimi ʻoku hū mai ai e foʻi tala, e foʻi ʻotu kaveinga, ko e ngaahi ouau. Ko e ngaahi ouau, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga, ko e tuʻu ko eni, ʻa ia ʻoku ke ʻosi ngāue mai ki ai, pea ʻoku ou sio pē au ki he ʻū meʻa ʻo bypass pē ai, ʻoku sio mo talanoa. Ko ʻetau toe fokotuʻutuʻu atu. Ē, ko ʻetau pehē, tau kamata he taʻu foʻou, ʻoku ta sio leva ki hono takiʻi mai e ʻū fakakaukau ʻo fakapaaki mei he Loʻau, pea mo ʻetau association ʻa e ʻū fakakaukau mahuʻinga ʻo ʻetau kamata. Tau pehē pē tau kamata ʻi Sānuali. Ē? Tau kamata pē ʻi Sānuali, mo e fakapaaki atu mei he Loʻau, fakapaaki mai mei heʻetau association pea mo university, ʻa e foʻi kamata ʻa Sānuali. Mo ʻetau ʻalu atu ko eni ki Tīsema ki Sānuali. He ʻoku continuously pē ʻa e ʻalu ʻa e vilo ʻetau saikolo, e foʻi māhina ʻe 13, mo hono ngaahi, ē? Pea ʻoku ou tui ʻe Kaʻili, ko e ongo ange ia ki heʻetau puleʻanga foʻou, mo ʻetau ʻEiki Palēmia foʻou, ta talamonū ki ai. Hangē pē ko ʻeta kaungā mamahi ki he folau hola ʻa Palōfesa Sitaleki, ta kaungā talamonū ki heʻetau ʻEiki Palēmia foʻou, kia Huʻakavameiliku. Ka ʻoku ou tui ʻe effective ʻaupito ʻetau ngaʻunu pehē ki Tonga, ki māmani, pea ki Tonga ʻo aʻu hangē ko hoʻo fakaʻamu ki he Potungāue, ke ʻi ai ha foʻi vaʻa mahino ki heʻetau anga fakafonua kae ʻoua ʻe hangē ʻoku hilifaki atu ki hē, hilifaki atu ki hē, hilifaki hangē ko ʻoku hilifunga holo ʻa ʻetau tafaʻaki ki he culture he ngaahi department ni. Ē, ko e foʻi meʻa ē ke tau tekeʻi atu ʻi heʻetau langaʻi pē ʻetau tolu ia, ʻi heʻetau interest, hangē ko hoʻo talanoa, ko e manako pē ʻatautolu mo ʻetau ʻofa, mo ʻetau ʻofa fonua, mo ʻetau ʻofa he sivilaise. ʻA ʻetau talanoa mo fokotuʻu, pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, hanga heʻeta foʻi polokalama ko eni ʻo fanauʻi mai ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Naʻe ʻikai ke mei lava ia kapau naʻe ʻikai ke ta pōtalanoa ki ai. He ʻoku ta fakamamafa ʻeta ʻalu he ngaahi fatongia kehekehe fakaako ʻoku ta fai. Ka ko e tui ko ʻeta foʻi haʻu ko ē fakataha, ʻoku ne fanauʻi mai ai e ʻū meʻa ko ē. Ka te u fakafoki atu kia ʻEli kātaki. Ko ia. Mālō ʻaupito e Palōfesa Lafitani, ko e tānaki mahuʻinga mai eni. Tautautefito ki he tafaʻaki ko eni ko ʻetau foʻi ngāue fakaako. Pea mahuʻinga ko kitautolu ko ia ʻi he malaʻe ʻo e ako ke tau fakatahataha ʻo ngāue fakataha ki heʻetau ngaahi meʻa fakafonua ʻoku fiemaʻu ke toe maluʻi, pea pukepuke, pea tukufakaholo ke tuʻuloa. Ko e ngāue ko ia ʻe lava pē ia ʻe kitautolu ko e kau ako. Ko tautolu foki kau ako e Lafitani, ko e fānau tama kotoa pē kitautolu ʻa e fonua, ʻa Tonga. Pea ko e ngāue mahuʻinga ʻoku tuku mai ko hotau fatongia ke tau fakatokanga atu mo tau fai pē ha kiʻi fakatokanga ki he fonua, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai, meʻa eni ʻoku totonu ke fai ha ngāue ki ai. ʻA ia ko e anga ko ē ʻeku vakai ko e ʻuluaki ko ʻetau tānaki mai ʻo ʻetau ngaahi koloa tukufakaholo, ʻo fai ha ngāue ki ai. Pea ko hono ua, ko e fakatotolo pea tau hanga fakaangaʻi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga fakaangaʻi, he ʻoku tau vakai pe ʻoku tonu nai ʻetau meʻa ko ē pe ʻikai, ʻoku fakafiefia ʻaupito ia kapau hangē ko eni kapau te tau foki ke tau toe fakamanatu mai ʻetau tala ko ia ki heʻetau ngaahi māhina fakatonga, pea mo e ngaahi meʻa naʻe fakahoko ʻi he ngaahi tafaʻaki ko ia. Pea ʻomai ki heni ke tau vakai fakaako ki ai, ʻo tau hanga ʻo fokifokihi, mo filifilihi, pea tau vakavakai pe ʻoku tonu, pe ʻikai mo ʻoatu ha ngaahi fakamatala ki he ngaahi meʻa ko ia. Pea ke pehē, ʻoku ʻosi ʻi ai pē foki e ngaahi ʻū meʻa naʻe tānaki mai ʻi he ngaahi ʻū tohi Tonga, ka ʻoku mahuʻinga pē ia ke tau kamata ai pea toe ʻoatu pē mo ʻetau ngaahi fakaanga ki ai. Koeʻuhi ko e founga ia ʻe lava ke tupulaki ai ʻa e ngaahi ʻilo ko eni. Kiate au pē ko e ngāue ko ia ko e ngāue fakaako ia. He ʻoku ʻikai foki ha meʻa ia he ngāue fakaako ʻe pehē ʻe ʻikai ke ngofua ke tau hanga fakaangaʻi. Ko e laumālie ako ke fakaangaʻi ʻetau meʻa kotoa pē. ʻO kau ai pē mo ʻetau ngaahi ouau fakafonua, kapau ko e taha ʻoku ne fokotuʻu mai, ko e anga ʻene founga ʻo e taumafa kava, pe ko e ʻilo kava, pe ko e ouau e polopolo, pe ko e ouau e ʻinasi, pe ko e ngaahi ouau kehekehe, ʻoku mahuʻinga kia tautolu ko e kau ako, ke tau ʻomai ia, pea toe fai pē mo haʻatau ngaahi vakai ki ai mo haʻatau ngaahi fakaanga, pea toe tuku atu ki he fonua. Pea kiate au ia, ʻoku ou faʻa mālieʻia maʻu pē he ʻoku faʻa ui foki ʻe Hūfanga he Ako mo e Lotu, Palōfesa Toketā ʻOkusitino Māhina, ʻa e faʻahinga ngāue ko eni, ko ʻetau tōʻonga pō eni maʻa e fonua, maʻa e society, ē? Ko ʻetau ʻofa eni he fonua, ko ʻetau ʻofa eni ʻi hotau kakai, ʻoku tau fakaʻamu ai ke fai e ngāue ko eni, pea fai ʻa hono tukufakaholo. Ko e tafaʻaki ko eni ʻe taha, tautautefito ki hono ngāueʻaki ʻo e ngaahi meʻangāue ko ia ʻo e ope. Pea naʻa ta talanoa foki ai, ko e ope, komipiuta, ko e fānau tama ia ʻa e fika mo e saienisi. Pea ko e kau ako foki tautolu, pea ʻoku tau mahuʻingaʻia ʻaupito ʻi he ngāue ʻa e fika mo e saienisi, ʻo na fanauʻi mai ʻa e tekinolosia ko ia ʻo e kuonga ni, pea ʻoku mahuʻinga ke tau ngāueʻaki e tekinolosia ko ia. Hangē ko ia ko ʻemau kiʻi taulanga ko ia ʻoku ui ko e taulanga tufunga lea, ʻoku ʻi he tohi ʻatā pē ia, pea ʻoku taʻu lahi eni ʻemau ngāue meʻa ki ke fai hono liliu e ngaahi lea kuo tuku mai ki ai, pea mo hono vakaiʻi ʻo ʻetau ngaahi lea Tonga. Ke tau kumi ʻa e lelei taha, ke hoko atu ʻaki ʻetau ngāue, ko e hā e liliu ʻoku feʻunga ʻo taau pea mo e foʻi lea ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi ngāue ko ia ki hono fakaleleiʻi ʻo ʻetau taulanga tufunga lea, ko e taulanga tufunga lea mo kau ai pē mo e tufunga fonua. Ko e konga mahuʻinga ia ke tau kamata atu ʻe tautolu e ngāue ko ia ʻo fai atu ia ʻi he ope, pea toe hokohoko atu. ʻA ia, ko e meʻa fakaʻosi, ʻa ia ʻoku ta fakahoko ʻi he talatalanoa ko eni, ko e talatalanoa eni ʻi he funga ope, ʻoku ta talatalanoa ʻi he funga ope, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi lelei lahi ʻoku hā mai ai, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga founga ia ke toe taʻofi ai kitautolu, he kuo ʻosi ʻi ai e faʻahinga tekinolosia kuo tuku mai ke hokohoko atu ʻaki ʻa ʻetau ngāue mo ʻetau fakatotolo mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku kapau ʻe tau kamata atu ʻe tautolu ia eni mei muli, ʻe ʻalu pē ʻa e taimi pea ʻoku ou tui pē tokanga mai ʻa Tonga ki ai, pea te nau fakaʻamu ke tau ngāue fakataha ʻi he foʻi ngāue ko eni. Tautautefito ki he puleʻanga foʻou ko eni ʻoku hū hake ki loto, pea ʻoku tau talamonū ai pē ki he palēmia foʻou, kia Huʻakavameiliku, Siaosi Sovaleni, ko e ke ne hoko atu ʻa e ngāue ʻi Tonga, pea mo e ngaahi ngāue ko eni ʻoku tau fakahoko. ʻE Palōfesa Lafitani, naʻa ku fakatokangaʻi naʻe ʻi ai e fakaʻekeʻeke naʻe fakahoko ʻe he Matangi Tonga, pea mo e palēmia foʻou, ko e tau palēmia ko eni kuo fili, ka ʻoku teu ke hoko hake. Pea naʻa ne pehē, naʻe meʻa e palēmia ʻo ne pehē ko e tafaʻaki ʻe tolu ʻoku tokanga ki ai ki he fonua. ʻUluaki, ko e lahi ʻo e kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻosi ʻenau ako. ʻE? ʻA ia ko kinautolu ʻoku nau hū ki he ako, ka ʻikai ke lava ʻenau ako. Ko hono ua, ko e faitoʻo konatapu. ʻE? Pea ko hono tolu, ko e tafaʻaki e moʻui. ʻA ia ʻoku ne pehē ko e foʻi tafaʻaki ʻe tolu ʻoku ʻi ai ʻene tokanga ki ai ʻi heʻene hū hake ko eni ko ē ki he nofoʻanga pe ko e lakanga ko eni ʻo e palēmia. Ka ko e anga ʻeku vakai ki ai, ko e ngaahi tafaʻaki kotoa ko eni ʻe ʻi ai pē ʻa e lava ke tokoni atu ki ai ʻa e tau tafaʻaki ko eni ki he tala e fonua, mo e ngaahi tukufakaholo, ʻe lava ke tokoni atu ʻi he ngaahi foʻi tafaʻaki ko eni ʻe tolu ʻoku fai ki ai e tokanga ʻa e palēmia. Pea naʻa ta talanoa mai foki ai kimuʻa, ki he fono naʻe fakahoko ʻi he fonua, fekauʻaki pea mo e faitoʻo konatapu. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ta talanoa ki ai, ʻoku tau mahuʻingaʻia pē kitautolu ia ai koeʻuhi ko e meʻa eni ʻoku mahuʻinga, ko ʻetau ngaahi kolo, ka ʻoku toe ʻi ai foki mo ʻene ʻaonga. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻene ʻaonga ki hono veteki ʻo e ngaahi fihi ʻo e fonua ʻoku lolotonga fekuki ai ʻa Tonga, ē? ʻOku mahino mai kia tautolu ko e toʻutupu, ko e hako tupu ko ia e fonua. Ko e toe mahino ange kiate kinautolu e fonua, mo e tala e fonua, mo ʻetau ngaahi anga fakafonua. Ko e toe lelei ange ʻenau tupulaki fakaako, mo ʻenau toe tupulaki ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. ʻO kau ai pē mo ʻenau mavahe mei he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ai ʻa e maumau ʻi hotau fonua ʻi he kuonga ko eni. ʻA ia ko e anga pē ia ʻeku vakai ki he mahuʻinga ʻo e ngaahi tafaʻaki ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai kae toe ʻaonga foki ki he hako tupu e fonua ʻi muli. ʻOku tau vakai atu pē ki ai, ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi Aotearoa, Nuʻusila, ʻAositelēlia mo eni. ʻA e fakaʻamu mai ʻa e toʻutupu ke nau maʻu mai ha ngaahi fakamatala ki heʻetau ngaahi meʻa fakafonua. ʻOku anga ʻeku vakai ʻoku nau mātuʻaki manako ʻaupito ki heʻetau ngaahi meʻa fakafonua. Pea ʻoku nau fifili ki ai, mo nau fakaʻamu ke nau toe ʻi ai haʻanau toe ʻilo, toe lahi ange ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku kau ʻetau fakataha mai kitautolu e kau ako, tau ngāueʻaki e ngaahi meʻangāue mahuʻinga ko eni ʻo e tekinolosia, ke hoko atu ʻa hono vahevahe ʻo e ngaahi ʻū meʻa ko eni ki he kakai. Ka kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakaʻamu ke nau fie ʻilo ki he ngaahi tafaʻaki ko ia. Ka ko e ngāue ia pea ʻoku ʻi ai pē foki mo e ngaahi paʻanga ia, fakapaʻanga ʻoku lava ke tokoni ki he ngaahi ngāue ko eni, ʻe hū mai pē ngaahi, ʻo ʻai foki ngaahi paʻanga mei he tafaʻaki ʻo e UNESCO, mo e Puleʻanga Fakatahataha, ʻe lava pē ke fai ha kole ki he ngaahi tafaʻaki ko ia. Ka ʻoku anga ʻeta tuʻu ʻatautolu he taimi ni, tau fai pē ʻetautolu e ngāue ko eni, ʻikai ko ʻetau fai koeʻuhi ko e paʻanga. Ka tau fai pē ʻetautolu ia koeʻuhi ko e ngāue ʻoku mahuʻinga ʻiate ia pē koeʻuhi ko ʻetau ʻilo. Ko e konga ʻoku mahalo pē ke kiʻi fakaʻosi atu ʻaki e tafaʻaki ko eni, ke toe hū mai ʻo fai mai haʻo tānaki. Ko e meʻa ko e ʻilo tuʻufonua, ē, naʻa ta talanoa mai foki ai kimuʻa, ē, ko ʻetau ngaahi ʻilo tuʻufonua. Ko e konga eni ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ko ē Tonga. He koeʻuhi ko e anga ko ē ʻetau fokotuʻutuʻu ʻetau nofo ʻi Tonga, ko kinautolu ko ē naʻe loloto mo lahi ʻenau taukei mo ʻilo ki he ngaahi ʻilo tuʻufonua, ko kinautolu ē naʻe hoko ko e kau taki ko ia ʻi heʻetau nofo ʻa kāinga, ē? Fakatātā ʻaki eni. Ko e ʻulumotuʻa, pea mo e mehikitanga, ko kinaua ko e lahi taha ia ʻi he nofo ʻa kāinga, pea ʻikai ke ngata ai ka ko kinaua, ʻoku na lahi ʻena ʻilo ki he ʻilo e tuʻufonua mo na taukei, pea ko e ʻuhinga eni ʻetau fakaʻapaʻapa ai ki he tokoua ko eni, ē? Kau ai pē mo houʻeiki mo kinautolu kotoa pē, he koeʻuhi kia kitautolu Tonga ko e ʻilo, ko e meʻa eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki heʻetau nofo, pea ko e ʻuhinga eni ʻetau hanga ai ʻo fakanofo ʻa kinautolu naʻe lahi ʻenau ʻilo ki he ngaahi ʻilo ko eni, ke nau hoko ko e kau taki ʻi Tonga. Ka ko ia ʻoku ou pehē, ko ʻetau toe fakafoki mai ʻetau ngaahi ʻilo ko eni, ko e konga mahuʻinga pē ia ʻo ʻetau nofo ʻa kāinga. Pea ʻikai ke ngata ai, toe maʻu ai mo e kau taki lelei ke nau hanga tataki e anga ʻetau nofo ʻi Tonga, pea pehē pē mo ʻetau nofo ko eni muli pē ʻi tuʻa Tonga. ʻO kau ai ʻetau vakai ki heʻetau tala fakafonua, hangē ko kinautolu ne nau hoko ko e kau tufunga fonua, ko e kakai eni naʻe fuʻu loloto ʻaupito ʻenau ʻilo. ʻA ia ʻoku hā mai kiate au ko e ʻilo, taukei, aʻusia, ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻe kau ia ʻi hono ʻomai mei heʻetau ngaahi talatuku fakaholo, ke tokoni ki hono teuteuʻi ʻetau kau taki, pea pehē pē mo e anga hono levaʻi, mo hono fakaʻutoʻuta ʻo ʻetau nofo ko eni ʻi muli, pea pehē pē mo ʻetau nofo ko ia ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ke pehē ke tau toki nofo pē ʻo toki tānaki mai ngaahi ʻilo ko ia mei he kau papālangi, ke fai ʻaki hono fakaʻutoʻuta ʻo ʻetau nofo, ē? Ko e meʻa mahuʻinga, ʻomai ʻetau ngaahi ʻilo fakatonga, toe tānaki mai pē ki ai mo e ngaahi ʻilo ʻa e kau pālangi, pea toki fai ʻaki hono faʻu ko ia ʻetau hoko atu ʻetau moʻui. Pea ko ia ko e konga ia ʻoku mahuʻinga ai ʻa hono maluʻi ʻetau ngaahi tukufakaholo, pea ke fai hono foʻi ngāue ko ia, kuo tau ʻosi maʻu e ngaahi nāunau lelei, ke hoko atu ʻaki e ngāue ko ia, pea ʻoku ou poupou atu ʻi he teuteu ki he taʻu kahaʻu. Ko ʻene aʻu ko ē ki he taʻu kahaʻu, ko ʻetau ngaahi ngāue eni te tau fakahoko ʻi he taʻu kahaʻu, ʻa e foʻi ngāue mahuʻinga ko eni tautautefito ki he tafaʻaki ko eni ʻo ʻetau ngaahi koloa tukufakaholo. ʻIo, mālō ʻaupito e Maui Tāvāheako, pea ʻoku ou muimui atu ai pē he toloaki ʻa e ʻū fakakaukau lelei mo tolonga ʻoku mapuna mai ʻi he talanoa. Ko e meʻa foki ke manatua, ko ʻetau lea foki ʻoku pehē: Ono ʻaho, ono pō, ē, pea kahaʻu. Pe ʻoku ou hanga ʻo ngāueʻaki e foʻi lea ʻe taha: ono ʻaho, ono pō, ono haʻu. Ē? ʻA ia ko e foʻi lea ʻe taha ʻoku ou ngāueʻaki ki he kahaʻu, kakato leva ʻetau pehē, ono ʻaho, ono pō, ono haʻu. ʻOku ʻuhinga foki e ono ko ha meʻa ʻoku mamaʻo, ē? Pea tau fai mai ko ē mei he kuonga kimuʻa ki he kuonga ko eni, ʻoku ono ʻaho ʻa ē, kae ono pō eni, ē? ʻA ia ko eni ko e mamaʻo ʻa eni ki he kuohili, mo e mamaʻo ʻa e kuohili ki he ʻaho ni. Ka ko e meʻa ʻoku mālie, ʻoku ou fie lave ki ai, he ʻoku ui, te naʻe ui he mātuʻa ko e ono ʻaho. Pea ko ʻenau ʻuhinga ko ē ki ai heʻeku vakai, he ko e ʻuhinga ʻoku maama ange ʻa e kuohili ʻi he ʻosi ʻa ʻetau ako mo ʻetau taukeiʻi ʻa e ʻilo mo e poto ʻi he laulau senituli, pea ʻoku maamangia leva, ʻoku make sense ʻaupito e foʻi fakahiva, ē? Ko ʻetau vakai ko ē ki he kuohili, pe ko e kuonga muʻa, ʻoku maama ange ia. He ʻoku tau lava sio lelei ki he ngaahi meʻa kotoa pē naʻe hoko ai. He ʻoku fiemaʻu ʻa e taimi, ʻa e tā. ʻA e tā ʻi vā, ke lava ke tau sio ʻo maama ki ha faʻahinga meʻa naʻe hoko. Pea ui leva e lolotonga ni ko e ono pō. ʻOku kei pōpōʻuli ʻa e kuonga ni, ka ʻe ono ʻaho e kuonga ni ki he ono haʻu, ki he kahaʻu. Ē? ʻA ia ko ʻeku vakai ia ki he anga ʻa e mahino ʻa e mātuʻa, he naʻa nau tuku eni, naʻa nau ui pē ko e ono pō eni, ko e ono ʻoku pōʻuli. He ko e ʻuhinga he ʻikai ke tau lava leva ako mei he lolotonga ni, kae ʻoleva ke tau mavahe mei heni ki he ono haʻu pe ko e kahaʻu. Ē? Pea ko e meʻa ia ko ē, ʻe Kaʻili, ʻoku ou fie lave ki ai, he ʻoku maumau e talanoa ia ki he ʻū fakakaukau fakaeonopō ni, fakakaukau fakauēsite ʻoku hū mai he ʻaho ni, fakaeonopō ni, ʻoku maumau ʻetau talanoa ʻatautolu ia, Kaʻili, ki he ʻū palopalema. ʻOku ou fakaʻapaʻapa au ki he fakaʻekeʻeke ʻo e palēmia foʻou, ʻa Huʻakavameiliku, ki he ʻū meʻa ʻoku ne vakai ki ai. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he ngaahi fakakaukau lalahi ko ia, ko e ako, ko e faitoʻo konatapu, ko e hā e fakakaukau ʻe taha ʻi he ʻū tolu naʻa ke hanga ʻo tuku mai, ē? Ka ko e poini ko ē ki heʻetau talanoa ki he ono ʻaho, ono pō mo e ono haʻu, ʻa ia ko ē naʻa ke hanga ʻo folahi mai. Ko e ʻū tōʻonga kātoa ko eni, ko e palopalema ʻe taha ʻi Tonga kāili, ko e ʻikai ke haukafa mo haulalava ʻa e ʻū palopalema, pea mo e faʻunga mo e anga fakafonua. He ko e meʻa ia ko ē naʻe haʻu mei he kuonga muʻa, ko e meʻa ia ʻoku nofo ʻi hotau ʻātakai mo e taʻataʻa mo e laumālie ʻo e kakai Tonga. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ki ai. ʻE maumau taimi haʻatau talanoa tautolu ki he faitoʻo konatapu, ko ʻeku faʻa vakai. Naʻe hanga he sea ko ē Loʻau ʻi Tonga, ʻoku ne leʻoleʻo ʻi he task force ʻa e Loʻau ai, Holosini Uata. ʻO ne ʻave tohi ki he ʻaho ko ē ʻo e fono fakafonua. Naʻa ne ʻave tohi mei he Loʻau ʻo pehē ni hono fakalea, kau fakanounou. Ko e fakalea ko ē ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e Loʻau Tupou-mo-Lotuma. Ko e fakalea ko ē Tupou-mo-Lotuma naʻa ne pehē, ko e ʻoatu eni mei he Loʻau, ko e fakaʻamu pē ke fakamahino atu ki he fono fakafonua, ko e talanoa ko ē ki he faitoʻo konatapu, kapau he ʻikai ke ʻomi ia ʻo fakapipiki ki he moʻui tukufakaholo, mo e talafakaholo ʻo e haʻa, mo e kāinga, mo ʻetau nofo, pea ʻe hangē pē ia ha fakalaʻā ʻi Siatamaki. Ē? ʻA hono feinga ke veteki fakapapālangi ʻa e palopalema ʻo e faitoʻo konatapu, ʻo ʻoatu e ngaahi solution fakapapālangi ke veteʻaki, kae hili ko ia, ʻoku ʻi ai ʻetau ʻū solution fakatonga, ʻetau veteʻanga palopalema fakatonga ʻi heʻetau tukufakaholo mai, mei onoʻaho ki onopō. Ē? ʻA ia ko e poini ia naʻe tuku atu he Loʻau ki he fono fakafonua ʻi he ʻaho hono ua naʻe ʻoatu e tohi mei he Loʻau ʻi Tonga. Fakafofongaʻi atu tautolu kātoa mo e kau Loʻau, kau mai. Ē? ʻA ia pea ko ʻeku poini ia. Fakaʻofoʻofa fokotuʻu mai e Palēmia. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau ngāue atu ai, ko ʻetau hokosi atu ʻa e ngāue ʻa e ngaahi haʻa. ʻOku ʻikai ke tau fai ʻe tautolu ia ha meʻa mavahe mei he ngaahi haʻa. Ko tautolu ia ko ʻetau tānaki fakaako ʻi hono paotoloaki e meʻa naʻe faʻu mo pukepuke mo fakatupu mai ʻe he haʻa. Pea ko e meʻa ʻoku tau fakamanatu, ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo tuku mai mo ta feinga ki ai. Pea ko e taʻu foʻou, ko e 2022. Ko e taʻu ko ia ʻoku hanga mai ʻetau ngaahi fatongia fakatāutaha. Pea ʻoku hanga mai mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko eni kuo ta hanga ʻo fanauʻi mai ʻi heʻeta talanoa. Ē, pea ko e meʻa ē ko ē ʻoku ta fokotuʻu atu. ʻE maumau taimi ha feinga ʻa Tonga ia ke langa e ako. ʻE maumau taimi hanau feinga nautolu ke langa e tekinolosia, ke langa e temokalati, ke langa e, ke feinga ke fakaleleiʻi e faitoʻo konatapu. Kapau te nau mamaʻo mo taʻemahino, mo taʻefakakau ki he faʻunga e fonua, ko e haʻa, kāinga, mo e tala e fonua. ʻA eni ko ē ʻoku tau fāinga ʻa tautolu ia, he ko e meʻa ia ko ē naʻe ʻosi sivi mai ʻi he ngaahi kuonga ʻo mei onoʻaho. Ko e ʻuhinga ia ʻoku māmangia ange ia ke tau ngāueʻaki. He ko e kau fakaʻosi kae fakafoki atu ke toe tānaki mai mo ke aofangatuku ʻeta polokalama. Ko ʻetau meʻa fakatonga naʻe pehē ʻi he anga ʻeku vakai ki ai kae ko e talu e haʻu hotau hisitōlia, naʻa tau ʻomi e ʻū meʻa mei muli. Naʻa tau hanga ʻo ohi mai, naʻa tau adopt. Ka ko e foʻi meʻa ko ē naʻe māsila ko ē heʻetau ngāueʻaki. Naʻa tau ʻomi e meʻa kotoa pē mei muli, ʻo ohi ke hoa mo haʻatautolu. Ko e poini mahuʻinga ia kiate au heʻeku sio ki he puleʻanga hau ʻo e Tuʻi Tonga, ʻo haʻu pē ʻo aʻu mai kia Tāufaʻāhau. Naʻa ne hanga ʻo toʻo atu e Westminster system, naʻa ne toʻo atu e lotu fakakalisitiane, pea naʻe fepaki ai mo e lotu fakakalisitiane mo e siasi fakaongo. He naʻe feinga Tāufaʻāhau ia ke ohi e lotu fakakalisitiane, ke ʻomi, ke foʻi sīpinga fakatonga naʻe haʻu mo e puleʻanga hau ʻa tautolu. Ohi e meʻa foʻou, ohi e meʻa muli, ʻo fulihi mai ke hoa mo haʻatautolu. Ko e foʻi sisitemi naʻe pehē. Pea feinga ko ē Tāufaʻāhau ki ai, lava ʻe ia ia fai ʻi he politiki, lava ʻe ia fai he ako, lava fai he lotu, pea toe taimi tatau fepaki ia he lotu mo e ako. ʻI heʻene feinga ke ohi mai ko ē ki haʻatautolu, fepaki ia mo e kau misinale. mavaeua ai ʻa Toloa mo ʻAtele. Ē? Toe feinga ia ko ē ke fai he lotu pē ʻi he siasi, fakaongo, fepaki ia mo e kau misinale. Mavaeua e siasi. ʻA ia ko e ola ʻo e foʻi liliu mo e foʻi feinga ke ofeʻi mai e meʻa muli maʻatautolu, ʻoku tala mai he hisitōlia, ʻoku fai e fepaki ai. Pea ʻoku ou tui, ʻoku tau teuteu atu ki he meʻa ko eni te tau fai, he ko e meʻa ʻoku tau fai, ʻoku foʻou. ʻOku foʻou he ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ai naʻe ʻosi hanga he kau misinale mo e meʻa ʻo tuku ki tuʻa. Ē? Ka te tau toe hanga ʻo ʻomai, ke ofeʻi mai, ke ohi mai pē ʻa e ʻū meʻa muli kātoa ko eni, ka ʻi he ʻuhinga fakaako, mo ʻetau ʻuhinga he mahuʻingaʻia, ko e ngaahi meʻa mei onoʻaho. Ē? Ka te u fakafoki atu Kaili ke fai mai ha tānaki, kei toe lahi pē ta ʻaiva, toe ta miniti ʻe 5, mo ke fai mai ha fakatuku ki heʻeta polokalama. Mālō. Ko ia ē Lafitani, ko e ngāue ko ē ki hono ohi mai ʻo e ngaahi meʻa muli ke hoa mo kitautolu Tonga. Pe ko e anga ko ē ʻemau talanoa mei he tafaʻaki ko ia ʻe Tāvā, ko hono tā fakatatau, fakafenāpasi ʻo e ngaahi meʻa ko eni, koeʻuhi ke hoa mo kitautolu ko ē mo ʻetau ngaahi, mo e faʻunga fonua, mo ʻetau ngaahi founga fakatonga. Pea ʻoku ʻi ai foki e ngaahi meʻa naʻe tuku ki tuʻa ʻe heʻetau kau misinale, ʻoku tau toe ʻomai ʻe tautolu, te tau toe fakafoki mai ʻe tautolu ia. He koeʻuhi ʻoku tau vakai ki ai, ʻi heʻetau vakai fakaako, ʻoku mahuʻinga ia pea ʻe hoa ia mo e anga ʻo ʻetau nofo ʻi he kuonga ni, ʻe tokoni. ʻIkai ke ngata pē ʻi heʻene fakaʻofoʻofa e ngaahi meʻa ko ia, ka ʻe toe tokoni foki ia ki heʻetau nofo ko ia ʻi he kuonga ni. ʻA e ngaahi ʻū meʻa mahuʻinga ko ia. Hangē pē naʻa ta talanoa ki ai, hangē ko e kiʻi fakatātā pē ko ʻetau ngaahi ʻū maumau ko eni ʻoku hoko ki heʻetau ʻātakai. Mo e anga ʻetau fakakaukau, naʻa ku fakatokangaʻi naʻe kau eni ʻi ha taha ʻo polokalama, ka naʻa ta ʻosi kamata pē ʻeta talanoa mai ki ai, e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku mavahe tangata mei he ʻātakai, ʻo tuʻu ia ki tuʻa he ʻātakai. Ko e meʻa ko ia naʻe ʻikai ke ʻi Tonga ia, naʻa tautolu ʻi Tonga naʻa ko e fonua ʻoku tau kau kotoa pē ai, kau ai e kakai kelekele, ko e maka, ko e moʻunga, ko e ʻoneʻone, ʻo kau fakataha kotoa pē ia ai. Pea ko e foʻi fakakaukau ko ia, fiemaʻu ia ke toe fakafoki mai ke tokoni ki he fuʻu meʻa ko eni ʻoku tau fekuki mo ia ʻi he kuonga ni, hangē ko e feliliuaki ʻo e ʻea mo e ngaahi meʻa kehekehe. Pea ko e ngaahi ʻilo fakafonua ia, mo e ngaahi taukei fakafonua ia, mahuʻinga ke tau toe fakafoki mai kitautolu mo tau ngāue ki ai ʻi heʻetau nofo atu ko eni. Ko kitautolu foki ko e kau ako, ko e foki ke tau pehē ke tau manavahē pe te tau ilifia kitautolu ke tau vakai ki he ngaahi ʻū meʻa ko eni. Pea ko ia ʻoku tau tuʻu tauʻatāina pē kitautolu ia ke tau toli mo fili mei he ngaahi meʻa ʻoku tau fakakaukau ʻoku hoa mo totonu ke kau mai ki heʻetau nofo. Ko e tafaʻaki ko eni ki he haʻa, ʻoku ou kiʻi fie foki mai pē ki ai. Naʻa tau fakahoko pē foki naʻe mahuʻinga ʻaupito ʻi onoʻaho, ʻa e nofo fakahaʻa. Pea mo e ngāue ʻo e mahuʻinga ia ki heʻetautolu ko ia ʻi Tonga. Pea hangē pē ne aʻu mai ki he foʻi kuonga, ne hangē kuo kamata ke kiʻi mole mai e nofo fakahaʻa. Pea tau toki vakai atu pē ki ai ʻi he taimi ʻoku ʻi ai ha meʻa fakaʻeiki mo e hā fua. Ka ko e foʻi tafaʻaki ko ia ʻoku totonu ke toe fakafoki ʻaupito mai pē ʻetau nofo fakahaʻa, pea ʻilo he tokotaha kotoa pē haʻa ʻoku kau ki ai, mo e fatongia ʻo e haʻa ko ia. Pea ʻe tokoni ia ki heʻetau ngāue ko eni ʻoku tau fakahoko. Hangē ko eni ko e Haʻa Loʻau, ʻa eni ko eni ʻoku mou toe hanga fakamoʻui mai pea tau kau kotoa ki ai. Ko e haʻa mahuʻinga ia heʻetau nofo ʻi Tonga, pea ko eni ʻoku tau kamata. Ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi haʻa kehekehe ʻi Tonga. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻilo ai, ta toe fakafoki pē ʻeta talanoa ki he ʻilo, mo e taukei, mo e aʻusia. Ko e ngaahi haʻa ē ko ia ʻoku totonu ke nau toe fakahoko mai ʻenau ngāue, mo ʻenau toe fakafokifoki mai ʻa hono pukepuke mo hono maluʻi. ʻA ia ko ʻeta talanoa ko eni he ʻaho ni ki he maluʻi ʻo ʻetau ngaahi tukufakaholo, ʻoku ʻi ai e ngaahi tukufakaholo ia, ko e tukufakaholo fakahaʻa. Pea ko hono maluʻi, ʻe maluʻi pē ia ʻe he haʻa ko ia. Ko e haʻa ko ia ne ʻosi tuku ki ai ʻa e ʻilo ko ia, pe ko e haʻa ko ia, ko e ʻilo ki he toutai, pe ko e ʻilo ki he tufunga fale, pe ko e lalava. Ko e ngaahi haʻa ko ia naʻa nautolu e ngaahi ʻilo ko ia, mo e ngaahi taukei, mo e ngaahi aʻusia ko ia. ʻOku ʻi ai honau fatongia ʻanautolu ia ʻi heʻetau vakai fakatonga, ke nau hokohoko atu ʻa e foʻi ngāue ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻanautolu ʻoku nau kei pukepuke pea ʻi ai niʻihi ʻanautolu kuo toki kamata ke matangalo ange. Ka ko e konga ia ʻo ʻetau foʻi ngāue ko eni. Pea mo kitautolu ko eni ʻi he Haʻa Loʻau ʻoku tau fuʻu fakaʻapaʻapa ʻaupito ki he ngaahi haʻa ko ia mo ʻenau ngaahi ʻilo. Nautolu ʻi he tafaʻaki ko eni ki he toutai, pe ko e ala folau, mo e ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻo aʻu ki he ngaahi haʻa faitoʻo. Ko kinautolu naʻa nau fai e ngaahi haʻa ki he ngaahi tafaʻaki ko ia. ʻOku mahuʻinga kotoa ke nau fakahoko ʻa e foʻi ngāue ko eni ʻo nau kau mai ki he ngāue ko eni ko hono malumaluʻi ʻetau ngaahi tukufakaholo, ʻo tukufakaholo ke tuʻuloa pea hokohoko atu e ngāue ko ia. Pea ʻoku ou poupou ʻaupito au ia ki ai. Ki he ngāue ko eni ki hono toe fakamoʻui mai ʻetau nofo fakahaʻa, toe fakamoʻui mai mo ʻetau kakai he ngaahi nofo fakahaʻa, hangē ko e ʻulumotuʻa, ʻi he nofo ʻa kāinga, pea pehē kia kinautolu ko e ʻeiki ʻo e haʻa ko ia, pea mo kinautolu mo honau ngaahi fatongia. Ko e konga mahuʻinga ia ʻo ʻetau ngāue ko eni ʻoku tau fakahoko pea mahalo naʻe totonu pē ke pehē ke ʻuluaki kamata e fakamoʻui mai e ngaahi meʻa ko eni ʻo kamata mei he Haʻa Loʻau. Pea ko e fakaʻosi pē, ko e tānaki atu ki hoʻo fakamatala ki ono ʻaho mo ono pō ni. Ne mau kiʻi talanoa mai pē ki ai ni he mau talanoa ko ē he tāvā, ʻoku tau ui pē foki mo ia ko e kuonga muʻa mo e kuonga ʻamui. ʻA ia ʻoku anga ʻeku kiʻi fakakaukau ki ai, ko e kuonga muʻa, koeʻuhi ko nautolu naʻe muʻomuʻa mai, ʻoku nau ʻi muʻa fai hono tataki kitautolu. Pea tau toki muimui atu kitautolu, ē? Pea ʻoku tau faʻa pehē foki ko e kahaʻu, ko nautolu ia ʻoku nau haʻu hotau tuʻa. Ē, ko ia naʻe toki haʻu hotau tuʻa, ne nau toki muimui mai nautolu ʻia tautolu. ʻA ia, ne tau ʻosi toe fokotuʻutuʻu pē tautolu ia fakatonga ʻa e mahuʻinga ke ʻalu ʻa e ono ʻaho ʻo kuonga muʻa, ʻo tuʻu ʻi muʻa, ke hoko ko hotau tataki. Tataki kitautolu ʻaki ʻa e foʻi maama ko ia, mo e foʻi taukei ko ia, pea mo e ʻilo ko ia, pea ʻe tonu leva ʻetau folau, pea tau fonua ʻetau folau, pea ko e founga ia ʻoku totonu ke tau fakahoko ʻaki ʻa ʻetau ngāue ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e, ʻoku ou ʻai ʻeku fakatuʻamelie ki he, ʻoku sio ʻoku mālie ʻetau foʻi lea ko e fakatuʻamelie, ʻa ia ko ʻetau ʻuhinga ki he kahaʻu, ʻoku tuʻa, ē? Ko ʻetau fakatuʻamelie ki he kahaʻu, ki he taʻu kahaʻu, ki ono haʻu ʻi hoʻo lau, ʻa ia ko ʻetau teuteu atu ki ai mo hono ngaahi ngāue, pea ʻoku ou fakaʻamu pē te tau ngāue fakataha ki ai mo hokohoko atu ʻetau ngāue ko ia, pea ʻoku ou fie fakamālō atu pē ki he kāinga, mālō hoʻomou faʻa kei kātaki mo hoʻomou kau mai ki heʻema veitatala ne fakahoko ʻi he taʻu ni, pea ʻoatu ai pē mo e fie kaungāmamahi ki he kāinga ko ia ʻo Palōfesa Sitaleki Fīnau, pea pehē ki hono hoa, kia ʻEseta. Mo e toenga kāinga, ʻe ʻofa atu kia kinautolu, pea mālō, pea fakaʻamu pē ke hokohoko atu ʻa ʻetau ngāue, ʻo hoko atu ki he kahaʻu, pea ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, pea mālō ʻaupito e Palōfesa Lafitani. Mālō ʻaupito Kaʻili, fakamālō lahi atu kiate koe ʻi he lava lelei ʻeta polokalama, pea ko e fakakaukau pē taha ʻoku toe haʻu kiate au ki he haʻa, he ko ʻeku vakai ko ē Kaʻili ki he faʻunga e fonua he taʻu ʻe 1000 meimei 500. Naʻe fakakulupu ʻa e meʻa kotoa pē ʻo fai ʻi he malumalu ʻo e ʻū haʻa. Ē? ʻA ia, ko e toe tau pehē pē ʻe Kaʻili, ko e renaissance, ko e toe rebirth e culture ʻi he, ko e tānaki eni, pea ko ʻetau tānaki eni ki he fanauʻi foʻou ʻo e anga fakafonua naʻe fai he taʻahine kuonga fonua, Loʻau kuonga fonua, e taʻahine ko Kuini Sālote, pea muimui ai e foʻi kau ako naʻe hoko mai ʻi hono kuonga ʻo haʻu ki heʻetau faʻahau. ʻA ia ko ʻeta vakai atu ko Faifekau Toketā Sione Lātūkefu, Palōfesa Futa Helu, Palōfesa Toketā ʻEpeli Hauʻofa ʻa e kau tuʻukimuʻa. Pea ʻoku hangē eni haʻatau toe hanga ʻo muiaki atu e foʻi maʻimoa mo e tukutukulaumea ko ia. Hoko mai ai e foʻi kau toʻu ako ko Palōfesa Hūfanga Lotu Heako, Toketā ʻOkusitino Māhina, ko Palōfesa Toketā Sitaleki Fīnau, kuo ne mamaʻo atu pea mo e foʻi toʻu ako ko ia, pea ʻoku tau muimui atu ai ʻa kitaua, hotau toʻu, mo ha niʻihi ʻoku nau ʻalu hake. Ka ʻoku hangē ko ia haʻatau toe hanga ʻo fanauʻi foʻou, ʻo toe, ko e renaissance, ko e rebirth mai e culture pea mo e ʻilo ʻi he foʻi ngāue ko eni ʻoku ou vakai ki he foʻi ngāue ko eni kuo tau fokotuʻutuʻu atu ʻi he ola ʻetau come together. Naʻa mau ngāue mai mautolu mei ai, pea naʻa tau ngāue mai pē tautolu ia mei he ʻū meʻa ko eni he kamata e Loʻau, ʻi he Loʻau Research Society, pea mei hoʻo fai fatongia ʻa koe, pea tau haʻu ki he Loʻau University, pea tau haʻu ko eni, tau fengāueʻaki mai pē ki he lelei ʻo e ʻū meʻa ko eni mo e ʻilo, mo e poto. Ka ʻoku hangē ko ē ʻa e foʻi poloseki ia ko eni ha foʻi tafaʻaki ʻi heʻeku ongoʻi māfana pea ʻoku ʻi ai ʻoku ne hanga toe ʻomai ʻa e ʻū meʻa foʻou ʻo tānaki mai ki he funga ʻo ʻetau ngāue, pea ko e fakakoloa. Pea ʻoku ou talamonū atu ʻi he fokotuʻutuʻu he ʻoku ou tuku atu ke ke hanga ʻo direct mai kau tuʻu atu, ē? Pea mo e Loʻau ʻi he ngaahi foʻi tefitoʻi fakakaukau ko eni ke tau hanga ʻo leleakiʻi, ē? Pea ʻoku ou talamonū atu pē ʻi he tā ʻi vā mo e vā ʻi tā naʻa ke hanga tuku mai ke fai ʻa e polokalama ko eni ʻene haʻu. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe mo e fāmili, ʻoku ou laveʻi ʻoku ke, ko e mata ʻumuʻumu e ngaahi fatongia, ka naʻa ke hanga fakamoleki mai ho fakauike ua. Pea ʻoku ʻi ai hono ola he foʻi taimi nounou pē ko eni ʻo e taʻu ni. Ua noa, kapau te ta toe lele atu he taʻu foʻou. Pea mo e ʻū meʻa ko eni ʻoku ta fokotuʻutuʻu, ʻoku tau hili pē ki he funga puha, ki he funga puha fuakava he lau ʻa e lotu, ē, pea ʻoku tau tautau pē ki he tautaunga ʻi he fuʻu telie, ē, pea mo e hangē ko hoʻo lau, pea mo e fakatuʻamelie, pea mo e ʻamanaki lelei, ē. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻoku ou fakamālō lahi atu, fakamālō atu ki he ʻaofangatuku ke fai, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi he ʻū tefitoʻi fakakaukau ko e lea, ko e ʻulungaanga fakafonua, mo e hā e ʻū meʻa ke toe pukepuke ai honau mahuʻinga. Ē, ka ʻoku ou fakamālō atu ai mo e kāinga hoʻomou meʻa mai, fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fakalea mai, mo ʻomi e ngaahi fakalotolahi kia kimaua, mo e ngaahi fakaanga. ʻAi mo mou hanga kiʻi fakaangaʻi mai ʻema polokalama he ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa Palōfesa Sitaleki. Siua, fai mai e fehuʻi kiate au, pea fekau ki he kakai ke ʻomai e fehuʻi, ʻoua ʻe tala mai, sai ia, sai ia, ē? Pea ʻoku ou pehē atu foki ki ai kāinga. Ē, Skei, ko ʻeta polokalama ko eni he kamata naʻe maʻu ai e toko 10,000 tupu, tamai Skei. Naʻa nau ō mai ʻo sio ai tamai Skei. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga e toko 10,000 tupu ia kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi, ē? Ka ko e, pea mo ha fakaanga, pea mo ha fifili. Ka ko e meʻa ia ko eni ʻoku ou fakalea atu ki heʻetau kau mamata, mei he ngaahi tuliki kehekehe, ʻoua te mou fakamālō mai, fakamālō mai. ʻAi mo mou hanga ʻo fehuʻia mai maua ʻi he taʻu foʻou, he ko ʻetau polokalama fakaʻosi eni, mo fakaangaʻi mai maua ke ma feinga, ke ma tali atu, ē? Ka mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻofa talamonū Kilisimasi atu kāinga, pea fai foki ʻetau polokalama Kilisimasi naʻe teuteu mai heʻetau tafaʻaki fakatekinolosia ʻe Palōfesa ʻIlaiasi ʻOfa, ke ma ngāue ki ai mo Luseane, pea fakahoko atu ia he 1 ʻi he tā ʻi vā ʻa Kenipela ni ʻi he Tokonaki. Pea ʻi he Mōnite kahaʻu, ʻi he 1 ai pē he Mōnite kahaʻu ko ha polokalama makehe kitautolu ko e fakaʻapaʻapa pē mei he poate maʻa Palōfesa Sitaleki Fīnau, ʻa ia ʻe fai atu ia Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pea mo au, Palōfesa ʻIlaiasi ʻOfa, Luʻisa Lātūkefu, pea mo Luseane mei he kau poate ʻa ʻetau Loʻau. Kae mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea tau tatau ai. ʻOfa atu ki he Kilisimasi mo e taʻu foʻou, mālō.